Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani Phil 107 achaima salno rwgwi hasteni joto juda juda thaino cake rawi bini birthday celebration khlaijakha. Obo hai kheno 26 Asrambari constituency ni bising khopjak Sita Sriti Hall nogo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani Phil 107 achaima salno palailaikha. Aro o phaiwi manjak phaikha Nainhalhali Asrambari EM borok mwnang Ananto Debbarma, Khowai Political District Working President borok mwnang Triti Debbarma, Khowai YTF President borok mwnang Prosmit Debbarma no khobwi, TWF Block President borok mwnang Juhina Debbarma tei Block Vice President borok mwnang Subal Singh Debbarma akosong phaiwi manjak phaikha. A salo EM borok mwnang Ananto Debbarma ni yak romwi Maharaja Bir Bikram Kishore Manikyani achaima salno palaithani bini yak romwi cake rawi palailaikha tei belaino hohom dodom khlai palailaikha. Tamo saka nainidi chini mangpili bisingtwi. Kok pirnai no. Tini chini oro Champuhor Sita Sriti Hall o Bubagra ni busu, orthat Bir Bikram Kishore Manikyani birthday, 117tomo. O birthday o ani logi tongo chini district ni working president, tarpore bwrwi bodol ni chini Asrambari block ni president, tei ani vice president, chini block committee ni, tei bini logi song, tei tongnai oro jotono chini pal, chwng motamuti 100 ni upor borok wngkha, 100, 150 borok wngkha, borok twi chwng motamuti kok salaikha, kok pilaikha. Hingke tabuk kok khe abo, chwng je Bubagrano joto naio, Bubagrano chubanani bagwi, ebong bini busu tam khaikha khaiya, oboni twi chwng bisleson kok salaikha, joto twi no chwng salaikha. Ebong Tripura rajyo tabuk sudu Bubagrano nahar tongo, Bubagrani agreement bahai wngno wngya, Bubagra je kok samani abo nangnai, buini chini borokni bukhugo ebong borokni bwkhao biswas tongo Bubagrani thani. Obono chini Pradyot Kishore Manikya boni uporo joton borok biswas khai tongo. Boni bagwi telek telek tini sara Tripura rajyo o ei Maharaj ni 117tomo achaimani sal palaijakha ebong sara Tripura rajyo o palaijak, oro bo palaijakha. Aboni bagwi ang joto lukurokno tinini salo norok jotono palaithun ebong Bubagrano chubanani bagwi ani kobong narwgwino kok thani khabano hambai. Puila hambai chini media person chwngno. Chini haino hai norok chwngno masa phaiwi chwngno oro chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bubagrani 117 bara achaima salno palaithani norok bo chubachu phaimani amo bagwi norokno belai khe hambai. Sana muchungkha obono, chwng tini saimano, chini Tripura hasteo chini Maharaja Bir Bikram 117 bara achaimano, achaimani salno chwng palai tongo. Abo hai kheno tini chini Sub-Division Asrambari constituency o satta regional tongo. O satta regional bisingo atta jagano palai tongo. Aboni bisingo tini chwng oro hwnkhe Champua regional bisingo khobjak, chini CJCT bisingo hono chwng palai laikha. Chini bubagra sama haino chini tabuk kwthang tongnai chini Maharaj Kishore Manikya, bo samano norok ani birthday, chini birthday, bubagra chini birthday no palai cake rok lama halai, kwrwi borokno chubachu khlai di. Masa rokno chuba di, sak hamya rokno chuba di, eba tini pori tongnai ma pori ang rokno chuba di. Hini sama hai kheno, chwng tini sudu cake simi raliya, chwng phungo kisa abo hai kwrwi borokno chwng chubachu khaikha, tini chwng din rogo. Chwng age bo khai tongo, tini bo chwng abo khe khaikha, chwng chukya phano je chwng twi, chwng tini chubalai, jora chwng khai mankha. Aboni bagwi chwng tini chwng masa je khai masa khainai. Chini sir no bo, chini CM sir, bono belai khe hambai, tei oro logi tongwi chini borok rokni jotono tongo, tei logi jotono tongo, chini sakla kha ang, ang je khai manjak nai, jotono hambai, tei abo khe ang kisa kok kwchangma tongo, chwng bwskang dino chwng chini borok rok chwng saimano Bangla mas puila rok, abo hai rok nokhai chwng kwbangma chini borok palalaio. Nunani chanani jaga puila mas puila nai mangso rok, tamni nini rok palai, chuwak rok nunglai, palalaio tongo. Kintu ani kok wngkha bono chwng chini bubagra suni laibuma chwng sina bagwi, aba chini bubagra suno chwng borom nungwi, chini laibuma chini ostitto eba chini identity no narwkna bagwi chwng chini bubagra suni achaima sal eba bongni history no chwng saimana dorkar, tei chwng tring wngkho chini bubagra suni achaima sal wngkho chwng palaiwi, chini je takhuk jora chini next generation wngkho ba agini jara siya rokno chwng tini abo hai kheno palalaiwi chwng khai yakni chwng norok media bisingtwi no chwng proti bosor khai tongma khai chini next generation kebo siwi thanai khai aborokno chwng Sir, paithago kok kaisa swngmung. Chini Tripura haste to 184 king hai khe ba raja chini bubagra chai thangkha hai diba. Aroni bisingo tabuk bubagra Bir Bikram Kishore hwnkha khe bini khe tamoni bagwi birthday palaijakha alaida khlai sir. Bini bo bahai tong abo khe sai kha. Aw, abo belai nangmani kok. Chwng saimano chini bubagra Bir Bikram Kishore Manikya hwnkhe bo kaisa architect hinjago. Architect hinjago simi bo belai khe kubu kwcham. Bo tini kom somoino thwikha abo chwng saimano 40 bosor. Abo hai khe kasuya. Bini a umorno 40 bosor abo. Abo bini umorno bo kwbangma samung khaikha. Jemon je school wngkho, college wngkho, chini puro birkhung, abo hai rok kwbangma bini samung khlaikha. O samung rok khlaima bagwino tini bini no bises khe chwng bini aswk chwng chwng palai mango. Chwng bono Bangla kok hwnkhe Tripura Rupkar hinwi rok hinjago. Aboni bagwi chwng tini chini bubagra bo khe special, tang kwrak eba samung khai kwrak eba chini future o teibo bini samung je khlaiya tongmani abo khlai manliya. Abo bini next generation o chini Maharani, bini logi song, aborok bwskang dino teibo khaina khe chini Maharaj tongnai bubagra. Bobo chai tongmano bo khlaina hinwi bo sakha tongo, bo sao je tamo bini kok bai birkhung swnamna tongo, kintu o birkhung Maharaj birkhung swnamkha. Kintu abono chaloknai sabo buini borok. Hai chini Maharaj tabuk kwthang tongnai bini naharmung hai tamo o birkhung chaloknai chini borok wngthung. Gari bo abo haino gari, malkhung abo chaloknai sabo chini borok, kanai khe bong borok, mane sabo wngkha chini borok khe sob somoi lebar, chini bubagra naharmung tamo o kanai chini borok wngkho. Tei kaisa kok jebon kubui kok, miya rogo bo chwng abo thangkha, chini bubagra abo Manikya abo je program khai tongo, ah jaga thangkha khai. Haikhe chwng tini phaima jaga rogo chwng nugwi tongo. Jemon je Astabolo kaisa nini tamni egg roll rok eba nini chamchuk phaima jaga. Charta tongo gana o, charta tongthani rang romnai hinkhe bong bolok wansa. Kintu aro je swnamnai, je songnai, je buino bangnai, abo joto chini borok. Abo hai rok tango, chini borok bo a rang rok jaga sokpai do. Abono chini bubagra naharmung chwng, abono chwng mane next dino chwng chakri jate chwng a jaga sogwi manthok hinwi.